Вон денош билгалдоху 2021-чу шеран бусалба рузба яржийна Дагестанехь цхьаболчара дечу тоьшаллица, шен автор мехкан муфтият йолуш. Бусалба динца йогӀуш хиларх шеко юьту арахецначу рузбано. Там мах бан, хьаькаме дехар дан, юьртара юьрта ваха, дитта догӀа, ялта де, гӀишло йотта мегаш доцу денош ду цо къастош. Арахецна иза, Кавказ.Реалии хьостанаша дийцарехь, муфтиято. Бакъду, дац цуьнан мухӀар я цӀе рузман тӀехь. И тайпа рузба яржор питане ду, цо кхойкху нах ислам орамаш охкучу къийсамашка. Марсайоккху и санначу тептарша суфешний, салафийшний юкъайоьлла гамо. Суфешна хетарехь, къайле ю шайхашца. Царна девза хиндерг. Ткъа салафийш тешна бу цхьа АллахӀ бен къайленаш евзаш вацарх. Церан кхетамехь бидӀа, динехь керла хӀума юкъадаккхар ду арахецна рузма. Дагестан муфти-гӀовсо Магомедов Кахибский Мохьмада Кавказ.Реалии тешийра 2021-чу шеран хиндерг дуьйцу рузма шайн хьукмато арахецна яцарх. Бакъду, официалехь цкъачунна дӀакхайкхийна дац муфтиято ша оцу рузман автор яцар. Делахь а шалха даьлла имамашна хетарг. Цхьаболчара муфтият сийсазъеш, цхьамма арахецна иза боху. Ткъа кхечара бакъйо рузма, къобалдо муфтиято иза арахецар. Шена гина рузма муфтиятан цӀарах дӀасаяржош, амма иза динан урхаллин тӀе ӀиндагӀ дожорхьама деш ду, элира тхоьга шен цӀе ца яккхар дехначу Гуниб кӀоштарчу цхьана маьждиган имамо. Ткъа кхечу кӀоштарчу имамо шен WhatsApp чуьрчу тобанера дӀаваьккхина рузма муфтиято арахецна бохуш хьийзина шен юьртахо. Кавказ.Реалии къамел хилира оцу имамца а, Дагестанан кхин а масех вахархочуьнца а. Цара массара а дийхира тхоьга цхьацца бахьанашца шайн цӀераш хьулъяр. Къамел динчех хьалхарчо иштта элира: Цхьаболу дагестанхой теша рузманах. Царна хетарехь, шайхашна а, устазашна а девзаш хилла хиндерг. ТӀарикъатерчу имамаша а боху-кх, къайле йовзар, хӀуманах стаг тешор, илхьам, шариӀато дихкина дац, ткъа шариӀато магош доцург мегаш дац, цо стаг куфре кхачаво, динах воккху, элира имамо. Шена бен-башха ду арахецначу рузман гонах леларг, ша а ву тӀарикъатехь, кхетамца эшна болчу тӀарикъатан мурдашна кхуссу тӀулг шайна а кхета, аьлла хета тхоьца къамел динчунна. Ислам уллера девзачех ву тхоьца къамел дина шолгӀаниг. Хиндерг дуьйцу рузма туьдуш, цо тоьшаллаш даладо Ибн Раджаб ал-Хьанбали хьафиз «Латаиф уль-МаӀариф» жайни тӀера. Сийлахь Ӏеламча тешна ву массарел деза де АллахӀан гӀуллакх деш даьккхинарг хиларх а, минот, сахьт, де-буьйса шайх хӀумма а дозуш доцу дуьненан хӀоттам хиларх а. Ахь чохь бепиг деана тӀоьрмиг дика тӀоьрмиг бу, ткъа чохь къаьркъа деанарг вон тӀоьрмиг бу бохург санна ду денош диканаш, вонаш аьлла декъар. Ца хуьлу денош диканаш я вонаш, ца хеддаш йоьду зама, элира Кавказ.Реалига оцу шолгӀачо. Цо масал а далош билгалдаьккхира, цхьаболчу бусалбанаша сафар беттан тӀаьххьарчу кхаарин дийнахь адамна тӀе 1000 бала бужу олу, амма шарӀе диллича, ишттаниг хуьлийла а дац аьлла. Бовла тарло вайна ца гӀург хууш шайхаш а, цара бина сацам хьарам бу бохург ма даций иза, аьлла дерзийра Ӏеламчас шен къамел. Артикл кечйина Кавказ.Реалии корреспонденто Гаджиева Зульфияс, гочйина Чабаев Лоьмас.